Nugui mankha o mangpili omo wngkha Nepalni lamao Nepalni orthomantri no rifrigui bumani mangpili tabuk social media o viral wngjak. Nepal o 26 ta app no ban khaimani kitwngui lamao borok rok nongkhormani pore Nepalni poristiti jehe no hamya wngjak. Nepalni Pordhan Mantri Podottek rwui kharui thangjak. Kwbangma mantri rokno bo mwtai haino rifrigui bumani mangpili social media o kwbangma no kachaui faikha. Hwnkhe nugui mankha norok o mangpili Nepal o 26 ta app no ban khaimani twiwi jonota rok ba borok rok lamao nongkhorui sorkarni birude andolan ba khorang twisamani. Afuru andolankari rok khai tongnai rok no guli kokma bai 20 jona thwkya hinui koktoma rogo bo kachai faikha. Hwnkhe o mangpili tabuk Nepal o belai no tungfulajak tabuk 26 ta app ban khaimani pore borok rok lamao nongkhormani pore bahaikhe aroni mantri rok podtek khaimani tei ma kharmani tei lama rifrigui bujangmani mangpili rok tabuk social media o kachaui faikha.